ki? Cóhid óibolla bar bar formani loilam. Cóhid ói faille laf ki óibo? Zuddó goittó zaile laf ki óibo? Hoó foribó né náki no foribó? Allahu Akbar, cóhid ógoi no ógoi, cóhid óileyo laf, cóhid no óileyo laf. Allar nobiye hádis córifor maze formadde, "مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم القانت بآيات الله." Honó uggwá maincé zodi mujahid boinne de óile, Allar nobiye formadde manúic íba bóle tinnwá maincór moto. Tinnán sifot asé íbar bútore. Keén? Ze manúic mujahid bonibo, Allar nobiye formadde, manúic íba mujahid óibar sáte sáte zuddó goittó giyé de, edin óite loiyóre fottek din bóle ruza no rakíleyo Allar ruzar suwab íbar namaye amalor maze lekí dibo. Subhanallah, hoó na bái. Namaye amalor maze lekí dibo de kiyá bái? Ruzar suwab leká táibo, كمثل الصائم, ítara ruza rakóinnar moto óibo, ruza rakóinnar moto suwab fat táibo. Allar nobiye aró formadde, القائم, aró bóle taralla bóliyóre fura rait bór nofol ebadot gorí gorí táikke de, nofol nomaz fori fori táikke de, edún suwab leká táibo. القانت بآيات الله, tin nombor maze ítaralla bóli bóle Allah Kuranor ayat ókkol telawot gorí gorí táikke de endilla suwab leká táke. Subhanallah, hoó na bái. Mujahid ókkol Arkanot zaiyóre jihad goittó giyé de óile ek sáte hoán jinisor suwab faibo? Tinnán jinisor suwab fai. Ek nombor maze ruza rakí rakí táikke de endilla suwab fat táibo. Dui nombor maze Allahu Akbar, raite rait bór nofol nomaz fori fori táikke de edún suwab fat táibo. Tin nombor maze fura din fura rait bór telawote Kuran gorí gorí táikke de endilla suwab fat táibo. Endilla suwab añára zodi eçe kempot táikte óile, endilla suwab Allah dibo no dibo, yíanor maze sondeho asé. Kempot táki mujahid ókkolor ham gorí mehénnot goródde óile Allah tinnánor suwab dibo. Arkanot zaile zo, no zaile no zo. Allar rastat neeliyóre zodi tuñí mujahedana ham goródde óile, íin Allar toiyari loódde óile, zedin óite toiyari loiba, edin óite fura din ruza raikké de edún suwab faiba, edin óite fura rait nofol nomaz foijjé de edún suwab faiba, edin óite fura din bór rait bór telawote Kuran gorí gorí táikke de edún suwab faiba. Subhanallah, subhanallah. Arkanot zaiyóre zetará mucára hábar, zugora hábar, fugora hábar, ítara ki gunárit náki lafot? Ítara ki gunárit náki lafot? Musolmanor jamaat, ei hísabe tension no goríban. Social media maze zodi waz ín zadde óile, ó Arkanor mujahidin báiyain ókkol, Arkanot zaiyóre zugore hábodde báiyain ókkol, ó Arkanot zaiyóre fugore hábodde báiyain ókkol, ó Arkanor maze zaiyóre neçi no farodde báiyain ókkol, ó Arkanor maze zaiyóre mocóri no fodde báiyain ókkol, ó Arkanot zaiyóre endilla háibolla háiddo no fodde báiyain ókkol, ó Arkanor maze zaiyóre maa baf lot no fodde báiyain ókkol, ó Arkanor maze zaiyóre nizor adoror fuain sáin lot no fodde báiyain ókkol, ó Arkanor maze zaiyóre fuain sáin lot no fodde báiyain ókkol, sinta no goijjó, sinta no goijjó, onorar namaye amalor maze minete minete Allah telawote Kuranor suwab leká táibo. Fottek din din tuáñlla ruzar suwab leká táibo. Fottek raitor maze nofol nomaz foijjó de endilla suwab leká táibo. Sinta no goríyo, sinta no goríyo, añára yó onorar fúañti zuk dibálla cesta gorír. Allah añára beggúnore tarar fúañti zuk di Arkan dohól gorí faribálla toufik enayot formó. Faribán ni incállah? Ehón añárattún zana foredde bái, uottún mehénnot goródde óile tolottún gudá hái zargói dile rai farer náki báñgi zai? Uottú meçi diya asé, tolottú hái giyé, tái mane gudá nai báñgi goi. Musolmanor jamaat ól, kiyólla hoi faro ni, Arkanor mujahidin báiyain ókkolore, Arkanor maze di feçaiyóre mehénnot gorér, kempor maze tákiyóre kessúye mehénnot gorér de, alhamdulillah, dahá zar. Kintu tará mehénnot gorí faribó, añárar mahála ókkole zena gorér de óile, tará zodi zenar maze táke de óile, beforda soler de óile, tará endilla onor gunar maze táke de óile, Arkanor mujahidin báiyaindor jihadi hamot honodin borkot no óibo. Óibo né? Tuñí Arkanor maze jihad goitto gile tuáñr bouwa zena gorér de óile ham óibo né hon zai? Tuáñr jihad gorár maze borkot no óibo. E hotálla ó ma hára ókkol, onoráre ekka gorí hoóidde gom gorí monot gorí raiban. Arkanor maze jihad goitto zaibo, jihadolla mehénnot goribo, thík asé. Onottún jihad gora foribo, ma háráre hoóidde. Onor jihad óre zaiyóre 47 maron noó, onor jihad óre zaiyóre machine gun maron noó, onor jihad óilde one gunáttun basi tákon. Ma hára ókkololla jihad asé né náki nái? No mate ká? Ma hára ókkolor jihad óilde zenattun basi táka. Ma hára ókkolor jihad óilde nomaz fora. Ma hára ókkolor jihad óilde endilla ruza raká. Ma hára ókkolor jihad óilde telawote Kuran gora. Ma hára ókkolor jihad óilde beforda no sola. Ma hára ókkolor jihad óilde, ó mujahidin báiyaindor borkotolla buli maze maze Allar hañsé ruza raki diya. Onorattú hóbor asé né? Keén? Eçé kemfor maze bout maiyafuain ókkole Arkanor jihad goitto giyé de mujahidin ókkolor borkotolla buli ruza raké de hóbor asé né onorattú? Asé né? Eçé kemp baror ikká raké né hoi no fari. Añárar Kutufalangor ikká raké. Ó Allah, tará ekka kamiyab óibolla añí duwá ruza raki diyum, añí fañssúa ruza raki diyum. Eén hoi hoiyóre bout nekkar nekkar maiyafuain ókkole ruza raké de asé. Thík né? Endilla abar zena gorédde asé né náki nái? Edin na kemp 13 maze, kemp 13ttún neeliyóre bóle, óre kiyór maze, estecenor maze zaiyóre gór ekkán bára loiyé, háñki goiyé. Ki loiyé de? Boitaluk báiye gór ekkán bára loiyé, bára loiyóre bóle indi fuain dhaki dhaki nizaiyóre zenar bára loiyé. Rohingya maze, Allahu Akbar. Taajjub laiggé de onottú no? No dekón, kiyór maze, gurufór maze dekón na? Uidda uidda gorí maze hok gorí fitte de no dekón? Ehén no mate ya, no dekón? Dekkí hoite dhor lagedde mani. Ei, tuáñra inka soyang hoiyum buli. In saá de no, ere onkana dahá za de, gurufór maze gole gaite atikka dahá za goi de. In iccakrito bábe saá de no. Thík na? Uidda uidda gorí firedde, fut, fut, fut bari maredde ibare, zena goribi no fut. Iba hoçiyar maiyafua? Geramine náki Rohingya? Rohingya. Ere zenar bazar kulile, ore jihad gorile borkot óibo na? Endilla gunor dóri dóri sinti suare fut fut bari mari yara biyara. Huzur, ó hofan bura ki, bura kira faicca man gori fela foribo, thík né bethík? Etolla mahára ókkolottún ki ówa foribo, thík ówa foribo. Arkanor mujahidin ókkolottún zute bolla buli ore, onor mujahidara ham gori bolla buli, borkotolla buli ore, tarattún thík ówa foribo, tarattún pordawala ówa foribo, tarattún ruza rakóinna ówa foribo, amela ówa foribo, cóharor hotá manoinna ówa foribo. Fuain sáin guragara asé de ónore cíkka diya foribo. Thík na? Guragara fuain asé de ónore alif battú óite cúru gorí ore ónor Kuran Córif cíka foribo. Yá ónore hoçé Kuran Córif cíka de, íbattún alif usar gorí só na, en no, alif, alif, íba na thík. Keén íbattún usar gorí só? Alif, ba. Fora de íba alif niki? Ere bout moktob fozonto fora de dehíra. Alif, íba alif niki? Fuain ókkol hala gorí zar goi. Thík na? Ín gozob kiyór hoi faro na? 2500 tiyar gozob. Thík na bethík? 2500 tiyar gozob íba. 2500 tiya diyo to tuñí, ki beton 2500 tiya diyo to? Alif be 2500. Alif be 1000. 2500 tikka ba alif. 2500 tikka ba. 2500 tikka gozob ki hoi faro na? 2500 tikka gozob óile 500 zon, 7 zon ek umati loiyóre be, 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 be gorí zom goi. Thík na? Ore madrasat zaile motto íbare nazara fora foribo 2 bosór. Añí misá hotá hoói né naki ek hotá hoóir? 2500 tikka no, 10,000 tiya diyóre beton diyóre alem rakíso, tuáñr fua intú zaibo diyale te hafezor moto fori zaibo. Thík né bethík? Yá to 2500 tiya, to 1500 tiya baikka raké bóle 1000 anik fade bóle moloi bái. Tui ibar kini bái no goribo na, daile no goraibo na. Thík né bethík? Allah añára bekkúnore sóhi buz dan gorouk, boro gori hoi amin. Fariben né incállah? Fariben né incállah? Mahala ókkol thík gori fariben né? Mahala ókkol thík óile fuain thík óibo. Fuain unor maiddome óile añárar ham óibo de. Thík né? Fuain unor maiddome ham óibo de. Etolla mahala ókkolottún hiyal gora foribo de. Gura gara fuain zun asé unor torbiyot diyóre, cúndor goriyóre ahlaki banai, fuain un dhoóñr óile Islamor ham gore de endilla toiyar gora foribo. Allah pak Porwardegar alome za kessú hoilam, ín mozin amol goriyóre, bekkúnore jihad goribolla, Arkan dohol goribar moto strong óibar toiyari loi faribolla toufik enayat formok, boro gori hoi amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Bekkúne kesta ekbar hori.